Nyob zoo, hnub no wb tuaj teb, wb tuaj ua zaub txhwb yom, wb tuaj zaub txhwb. Saum ntuj mas kub tiag tiag li lawm, mam tsom nej saib tias saum ntuj kub npaum cas yom. Saib na, sab tod no yom, saum ntuj kub tiag tiag, saum ntuj kub kub yom. Wb tuaj ces ib yam li ntawm peb no muaj ntsis no yom, ces tuaj ces kuv hnav tsho tim no. Nws los kub no tab sis thaum kub no mas kuj sov sov thiab yom, tab sis mas ib chim qhov tas pab mas li 4 moos mus ces da dej ces no no yom. Ces kuv tus hnub xaum wb tuaj yom, tsom rau nej saib na. Cov zaub no yom, cov zaub no yog cov es peb xub tuaj ua yom, nws twb loj no peb twb noj noj. Kuv tus hnub xaum nyob leej tuaj ua xwb yom. Nws yog peb daim teb, peb daim teb os, peb ua yom, ua ntej, peb twb hlais tas os. No kuv tus hnub xaum yom, kuv tus hnub xaum tom luaj nroj, wb luaj qhov no yom, wb luaj qhov no mus tom ntej tom no ces ua ob peb nas zaub txhwb tom no yom. Ces tau noj lub caij no saum ntuj kub ces ua ces yuav tau muab cov quav nyab pem no txiav coj los npog rau yom, ces thiaj li yom, thiaj li tau noj yom. Kuv tus hnub xaum tuaj teb, tab sis mas saum ntuj kub, tau tuaj kom saum ntuj txhob kub heev li yom, ces nws lam luaj pes ntsis no. Nws ob leeg xwb yom. Ho pem no ces muaj qho, pem no muaj qho dej tsag tsag yom, zoo nkauj thiab yom. Lawv cov no lawv tuaj noj khoom ua si ces lawv tuaj noj si no kuj muaj yom. Saum ntuj kub dhau li os. Saum ntuj kub kub. Saum ntuj kub luaj no li, tab sis mas tsaus ntuj kiag mas no no thiab os. Tus hnub xaum yom, nkog tshaj. Qhov no thiaj tshiab zog. Ces wb ua tau ib pliag tso, mam li los nrog nej tham dua yom.